El bosquejo. ¿Qué es un bosquejo? Es un esquema o plan que se utiliza para organizar ideas y presentarlas en un texto o discurso de manera clara y coherente. Entonces, un bosquejo es un esqueleto o un esquema a seguir de manera organizada para presentar una idea o un texto, un discurso, en este caso un bosquejo o una enseñanza. ¿Cuáles son sus partes? Un bosquejo está formado de las siguientes partes. Un bosquejo bíblico, en este caso, usamos un texto bíblico para estudiar y sacar el tema de lo que queremos hablar. También tiene un propósito, cuál es nuestro fin, la introducción, la manera en cómo introducimos nuestro mensaje, nuestra enseñanza, el tema o título, divisiones y subdivisiones, que serían los puntos menores, y conclusión, cómo concluimos o cerramos el mensaje de nuestro bosquejo. Estructura de números y letras. El bosquejo está estructurado de puntos mayores o puntos menores. En los puntos mayores está estructurado de números romanos, en este caso número 1, número 2, número 3 y así consecutivamente, que se le conoce como los puntos mayores. El primer subtema se le enumera con letras mayúsculas A, B, C, D y así sucesivamente. Y después sigue que son los números 1, 2, 3, que sería la primera subdivisión del segundo subtema. Y 2, segunda subdivisión del segundo subtema. Y A minúscula, primera subdivisión consecutivamente. Tipos de bosquejo. Existen varios tipos de bosquejo, pero en esta ocasión solo vamos a recalcar 3 tipos de bosquejo. Número 1, el bosquejo tópico o temático. El bosquejo tópico o temático es aquel que toma como texto un versículo de la Biblia. De este versículo se obtiene únicamente el tema o título del mensaje. Las divisiones y subdivisiones se sacan o fundamentan de otras partes de la Biblia. Tal como lo dice, tópico o temático, solo se toma un texto de un versículo de la Biblia y pues de este versículo sacamos el tema o el título del mensaje o las enseñanzas. Solo en un texto, que sería nuestro texto clave. Un ejemplo del sermón temático. El tema es causas de las oraciones no contestadas. Número 1, ¿cuáles serían las causas cuando nuestras oraciones no son contestadas? Pedir mal. En este caso usamos como referencia Santiago 4:3. Número 2, pecado en el corazón, Salmos 66:18. 3, dudar de la palabra de Dios, Santiago 1:6-7. 4, vanas repeticiones, Mateo 6:7. Y 5, desobediencia, Proverbios 28:9. Esto es un ejemplo de un sermón temático. El temático o el tema es causas de las oraciones no contestadas, pero se dan cuenta, usamos varios versículos como referencia a el por qué. No estamos estudiando solo un capítulo, sino varios versículos, pero tenemos como central un tema, el por qué o las causas de las oraciones no contestadas. Entonces es un ejemplo del sermón temático. Otro tipo de bosquejo es el bosquejo textual. Textual es aquel que toma como base 2 o 3 versículos de la palabra de Dios. Y de este pasaje se obtiene el tema y las divisiones del mensaje. Las subdivisiones se obtienen de otros pasajes bíblicos. Textual, tal como lo dice, textual son varios textos a la vez de 2 a 3 versículos